Kuv twb txhaum lawm seb pib ib yam no na, hais kom tas lus. Koj cov lawm khai thiab nyab cov lawm khai mas tsis khawb na. Leej twg ib sab, tus twg los koj twg sab pem. Neb piav ntawm qhov ntawm hais koj hais tias tsis tau, thiab nyab tias tau. Nws koj yeej tsis tau tiag tiag, nws tsuas nrog kuv kev lem koj tiag tab yeej tsis tau tiag tiag. Nyab tias tau lawm. Tsis khawb mas peb nyuam lawv khai lawv hais thiab. Txog zaus yog tom tus koj xwb tiag ho. Yog lawv khai mus ne, lawv khai tus hais ua tes puas yog? Ib zaug, ho tom xab nab ib zaug. Tom xab nab ua ob zaug. Nyab koj tias nram heej neb ua yog nws ho tsis tau ua los. Hais nrov ntsia, puas tau ua? Puas tau ua na? Es li xo cas neb ho ua thiab, neb sib ntsib neb he cas ua, neb ua thaj chaw twg? Nkawd cov, nkawd piav tias khawb hlob. Ces kuv mus txiav tus txiav los rau. Nyob no koj khawb tus zaum. Pais tim no tod txhob pais pom kuv mas na. Tsis txhaum txhob txaj muag. Thib tham tshab. Kuv rov qab nug nej ib lwm, ua cas los qhia ntawd? Thaum kuv tsis tau npau taws dab. Ua txhuv ntawd kiag xwb. Qhib los hais. Xav tias neb xav nws hais, neb xav nws npaj lus npaum kuv cia neb hu. Neb qhib ib daim ib daim xawv mas tus no tsis dam mas tsis tseg neb kiag ntag. Rov qab nug neb ib zaug ntxiv, neb puas khaij? Neb puas twg lub ntuj thiab lam no? Nco ntsoov na. Nyob no khaij los hais, neb cov txiv ntxawm na. Neb khaij los mus tsis txaus thiab, neb tsis mag ib qho thiab, lawv hais tsis tshaj me mag thiab. Mus, lawv hais. Dab tsi dees na? Kuv nyob kuv vaj kuv tsev kuv mus khaws xwb na. Peb tej ntawd tsis peb tau dawb na. Peb yuav nam mab nam suav los nug xwb os. Peb tej hwm no peb yuav coj los yuav tej ntawd uas teej rau neb xwb. Los hais no, los khaij los hais no. Nej txhob ntau thiab kuv txaj muag li mas. Txaj li os. Kuv nug koj, qhov hauj lwm tshwm sim txog ib yam li hnub no ne, Mas koj npab daug tsham tus Hmoob no ho ntev los lawm? 8 hli xyoo 2018 os, poob saum phaiv npub xwb. Txog niaj hnub no yog koj nyob tsev koj xav tau tswv yim koj mus hu nws tuaj los yog leej twg kom koj hu nws tuaj, neb ho tau mus ua ke? Koj hais ncaj si. Txhob ntshai na, koj hais ncaj muaj sawv daws nyob qhov no hnov. Thaum twg hais li? Ntxias nws tuaj txog ne, ntxias tuaj txog neb tuav nkaus tes ntag los neb tham li cas? Nws txawm muab, nws yuav tau ib qho txiv neej qab tuaj, nws txawm muab tev tau ib leeg noj ib nplai mas lawv txawm tuaj ntes. Lawv cia li ntes kiag neb coj los no xwb. Mas tsis yog koj niaj hnub mus hnub mus es lawv tuaj ntes tau, ho yog lawv kom koj mus ntxias tuaj koj? Ntsib ob zaug peb zaug ua ntej thaum lawv ntes tau no thiab. Mas nyiag mus lawv tsis kom mus qhov ntawd mas nyiag ua, nyiag mus tsham ua deev tus Hmoob ntawd ua. Tus ntawd lub npe hu cas no? Muab nws hu Os no xwb. Yog thaum lawv txhom tau neb los sis no lawv puas ntaus koj? Ib teg ncuav xwb. Pog ntaus puas tsawg teg? Tus pas loj los pas me ua? Tus pas loj mus twb tes. Yog mas kuv hais no na, zaum no mas muaj lus li cas mas koj qheb kom yob nraim li ntawd mas koj qheb kaum lus kuv fam yog ib yam rau lawv xwb, kom lawv ua lus khai mas thiaj tas sai mas thiaj tau, sawv daws thiaj tau mus tsev. Koj piav thaum pom neb sib ntsib thaum lub caij hli koj los mas kuv nug koj no xwb, ho ib ntsis koj lawv ua lus khai mas koj kaum los koj kaum lus koj fam hais ib qho xwb na, ho koj hais ib ntsis hais ib yam, hais ib ntsis ib yam mas tim koj na. Kuv hais raws no xwb. Ho cov lawv ntaus ne?